Radio Federacije Bosne i Hercegovine i Agencija za vodno područje rijeke Save. Za svaku kap čiste vode. Serijal o bosansko-hercegovačkim izvorima života. Kako sačuvati čistu i pitku vodu i vodne resurse za generacije koje dolaze. Za svaku kap čiste vode. Priprema Veli Džindo. Dan po dan, sat po sat i evo nas u 1. aprilu i 11. satu svjetskog dana šale. Dobar vam dan, šaljivdžije, ma gdje da ste i oprez, nikada ne znate šta se iza brda valja i ko vam priprema šaljivo iznenađenje. Prelistao sam brojne stranice na internetu u pokušaju da vam odaberem neku pravu koja će vas nasmijati, ali bezuspješno. Ponuda je bila i ostala katastrofalna. Pronašao sam jedino tumačenje po kojem je 1. april, kao dan šale, nastao kada je u 16. vijeku pomjeren dan nove godine sa 25. marta na 1. januar. Do tada se u mnogim evropskim gradovima nova godina slavila 25. marta, a slavlje je trajalo 7 dana, odnosno do 1. aprila. Prema tom tumačenju, oni koji su prihvatili novi datum kao dan nove godine zbijali su šale s onima koji su ga i dalje slavili sve do 1. aprila. U nekim zemljama kao što su Velika Britanija, Australija i Južnoafrička republika podvale se prave samo do podne, a onoga koji napravi poslije podne nazivali su, zamislite, aprilskom budalom. Tako da i ovo što slijedi nije šala, već gola istina. Slijedi pozdravna melodija. Ti i ja smo bili nebo iznad zvijezda, prve kapi kiše, kiša dok se sprema. Ti i ja smo bili sunce iznad mora, sada nas više nema. Bio si u pravu, ti znaš tajne svijeta, jesi li sad sretan? Tvoja je planeta, mjesto tebe sad me druga ruka dira, a srce nema mira. Šumi voda od izvora teče, sunce izlazi, zemlja se okreće, sve je isto, novi dan se sprema, tebe i mene nema. Dok se magla plavi, tamo iznad rijeke sjećanja me bude, ne vidi se puta, mjesto tebe sad me druga ruka dira, duša mi luta. Šumi voda od izvora teče, sunce izlazi, zemlja se okreće, sve je isto, novi dan se sprema, tebe i mene nema. Sprema, tebe
Ukratko o sadržaju prvoaprilskog izdanja emisije Za svaku kap čiste vode. Gošća emisije je predsjedavajuća Komisije za sliv rijeke Save sa sjedištem u Zagrebu, Duška Kunštek. Podsjećam, članice ove važne međunarodne komisije su Slovenija, Hrvatska, Srbija, Crna Gora i Bosna i Hercegovina. Iz Banje Luke nam se javlja zamjenik direktora Republičkog hidrometeorološkog zavoda Igor Kovačić, sa kojim ćemo razgovarati o korištenju prognoznog modela za rano upozoravanje od poplava. Sa klimatologom Bakirom Krajinovićem, uposlenikom Federalnog hidrometeorološkog zavoda, šire razgovaramo o klimatskim promjenama, morima i okeanima. U drugom dijelu emisije upoznat ćemo vas sa ovogodišnjim vodozaštitnim projektima u slivu rijeke Save. I to nije sve. O ovim i drugim aktuelnostima govorimo sve do podneva ovog 1. aprila. Federalni radio i Agencija za vodno područje rijeke Save na istom zadatku. Za svaku kap čiste vode. Briga o vodi je briga o nama samima i generacijama koje dolaze. Ne rasipajmo pitku vodu. Svakog prvog četvrtka u mjesecu od 11 do 12. Za svaku kap čiste vode. Koristimo vodno blago tako da ne ugrozimo vodosnabdijevanje generacija koje dolaze. Čuvajmo vodu kao jedinstven dar prirode. Za svaku kap čiste vode. Naša prva gošća danas je nova predsjedavajuća Međunarodne komisije za sliv rijeke Save sa sjedištem u Zagrebu, gospođa Duška Kunštek, inače pomoćnica ministra mora, prometa i infrastrukture Republike Hrvatske. Gospođo Kunštek, pozdravljamo vas i želimo vam uspjeh i u ovom poslu. Lijepi pozdrav svima, evo vama i vašim slušateljima. Dobar dan. Dobar dan. Savska komisija, gospođo Kunštek, se od osnivanja 2005. do današnjih dana bavila problematikom uređenja rijeke Save za plovidbe i gospodarsko korištenje te zaštitu od štetnog djelovanja voda i onečišćenja u svom toku kroz 5 država. Dokle se stiglo u ispunjavanju tih nekoliko ključnih ciljeva? Pa imate pravo, da. Međunarodna komisija za sliv rijeke Save je 2020. godine obilježila punih 15 godina svog postojanja i uspješno ostvaruje predviđene ciljeve, držeći se upravo principa i mehanizama suradnje datih kroz okvirni sporazum za sliv rijeke Save. Tu su naravno i važeći protokoli o suradnji u različitim područjima vodnog gospodarstva. To su prije svega protokol o režimu plovidbe, sprečavanju zagađenja voda uzrokovanog plovidbom, zaštiti od poplava i upravljanja nanosom i drugi. Od 2005. godine, pored poduzetih mnogobrojnih koraka, na osnovnim poljima suradnje definiranih upravo okvirnim sporazumom, pažnja je posvećena i drugim povezanim razvojnim pitanjima, održivom turizmu, suradnji sa mladima, i posebno na polju digitalizacije, odnosno razvoju platformi za razmjenu podataka i informacija kao među stručnjacima na slivu, tako i sa širom javnošću. Znači, pažnja se posvećuje i akcidentnim situacijama, što nam je izrazito važno. Mnogobrojni do sada uspješni implementirani projekti, trenutno aktualni shelter, zaštita kulturnog nasljeđa od poplava, Vakom koji se bavi upravljanjem u vanrednim situacijama izazvanim poplavama i akcidentnim zagađenjem u međunarodnom kontekstu. Studio. U skladu sa Europskom direktivom o vodama, jedan od najvažnijih ciljeva bio je i ostao izrada prognoznog modela za rano upozoravanje od poplava. U kojoj su fazi ti procesi, gospođo Kunštek, posebno s aspekta što kvalitetnije prekogranične saradnje i nastojanja da se rijeke ne pretvaraju u obične betonske kanale, čemu se protivi i moderna Evropa? Važan je, dakle, integritet svih 4 zemalja. Taj integritet svih 4 zemalja podrazumijeva da sve zemlje
Dakle, rješavaju pitanje strukturnih i nestrukturnih mjera djelovanja u vodnom tijelu na razini europskih direktiva, dakle prije svega direktivi o poplavama, direktivi o vodama i tako dalje. Ono što je vrlo bitno je bitna primjena svih znanja iz ekoinženjeringa na razini cijelog Savskog sliva. Naravno, Europska komisija podrazumijeva i na neki način nameće rad i sinergiju sa prirodom. To je obveza prije svega svih članica Europske komisije u provedbi, ali tako i onih koji rade i žele u sinergiji sa Europom raditi zajedno na istim ciljevima. Cilj nam je zapravo ne uništiti našu rijeku Savu u ekosustavu, cilj nam je napraviti iskorake u inženjeringu da konačno i po prvi puta budu u skladu i sinergiji sa prirodom. Zasigurno da se i u Bosni i Hercegovini, kao i u drugim državama članicama Međunarodne Savske komisije, osjeća potreba za time da struka u buduće što brže preuzima odgovornost za projekte i mjere kako bi se izbjegla praksa da recimo općinski načelnici i drugi politički službenici ili subjekti odlučuju o mjerama i projektima u ovoj oblasti umjesto struke. Kakav je vaš stav, gospođo Kunštek? Pa evo, dobro da ste to spomenuli. Upravo prethodno obrazloženi pristupi u planskim procesima koje provode države i sliva rijeke Save zajedno surađuju u okviru Savske komisije jest i odgovor i stav na to pitanje. Odnosno, provedba prethodno usaglašenih aktivnosti, dakle na Savskoj komisiji, koje su dogovorene na stručno-tehničkom nivou kroz izradu svih pripremnih koraka, radu stručnih grupa i slično, uobličava u vidu formalnog obvezujućeg dokumenta kao što je već spomenuti plan upravljanja poplavnim rizicima koji je i službeno odobren od država zapravo kao jamstvo da se kod realizacije zacrtanih ciljeva od zajedničkih interesa i kroz koordinirane mjere definiraju infrastrukturni projekti za prevenciju i smanjivanje štetnih posljedica poplava na teritoriju cjelokupnog poplavnog područja. Na taj način će onda zadovoljiti interes i lokalnih zajednica, jer će konačno provedba pojedinačnih mjera, odnosno projekata biti implementirana i sa ciljem zaštite od poplava svih receptora plavljenja, dakle zdravlje i životi ljudi, privremenih aktivnosti, infrastrukture, okoliša, kulturnog nasljeđa u svim gradovima, općinama, naseljima koji se nalaze u nekom plavljenom području. U ovakvim pristupom zaštitni vodni objekti se trebaju graditi samo tamo gdje su nužno potrebni. A upravo planom upravljanja rizicima od poplava između ostalog imaju cilj da to definiraju. Studio. Poštovani slušalci, podsjećam vas da je naša gošća danas predsjedavajuća Međunarodne komisije za sliv rijeke Save sa sjedištem u Zagrebu, gospođa Duška Kunštek. Gospođa Kunštek, od velikog značaja je instaliranje servera i uspostava izuzetno kompleksnih tehničkih sistema u Ljubljani, Beogradu, Sarajevu i Zagrebu. Kako vi cijenite nastojanje struke da se prognostički sistemi uspostavljaju na nivou sliva, a ne na nivou država? Pa evo, ja ću vam samo dati jedan konkretni primjer kako cijeli sustav funkcionira. Vi ste sasvim svjesni ove pandemije i naše situacije u kojoj se nalazimo svi zajedno i svjesni ste ili postajemo svi svjesni kroz ovaj period koliko je proces digitalizacije važan, osobito u komunikaciji i radu. Pa upravo stoga ta digitalizacija, povezivanje baza sustava, koordinirane intervencije, to su dakle osnove da sustav, pa tako i ovaj sustav koji smo uspostavili u Savskoj komisiji funkcionira na razini svih uvjeta. U nekim odgovorima na vaša prethodna pitanja spomenute su strukturne i nestrukturne mjere. Jedna od 42 nestrukturnih mjera koje su države u slivu rijeke Save kroz plan upravljanja rizicima od poplava definirala jest i mjere uspostava sustava za prognozu i upozoravanje na poplave u slivu. Upravo pravna osnova za ovu aktivnost je s druge strane definiran spomenutim protokolom o zaštiti od poplava koja jasno zapravo obvezuje države da uspostave isti. Savska komisija je važnost ovog pitanja kasnije obvezu prepoznala od samog početka rada i intenzivno poduzimala korake na pripremi elemenata za uspostavu prognostičkog sustava
kroz aktivnosti na razmjeni osmotrenih hidroloških meteoroloških podataka. Upravo ste spomenuli sve 4 države koje zapravo na razini izrade hidroloških hidraulijskih modela na nivou sliva rijeke Save surađuju na razmjeni i ajmo reći updatanju te baze, jedinstvene baze na slivu rijeke Save. Uzimajući u obzir vrlo visoke ciljeve koji su postavljeni na ovaj konkretan alat, odnosno sustav, Savska komisija je uložila i neke napore da bi zapravo dobila i nekakve naknadne financijske i tehničke pomoći kako bi taj sustav i kad se napravi funkcionirao besprijekorno i kako bi se ljudi i meritorne institucije koje su kroz te 4 države angažirane na istom zapravo u sinergiji na neki način ustabilile u zajedničkom radu kako bi se taj rad osigurao u cilju na neki način građenja sustava, građenja te baze podataka i funkcioniranja u svim budućim situacijama. Ovo je, moram napomenuti, jedinstveni sustav. Ja sam imala prilike i imam prilike raditi i sa drugim međunarodnim komisijama od CCNR-a, odnosno Međunarodne komisije za sliv rijeke Rajne i ICPDR-a koji je zaštita sliva rijeke Dunav, isto tako sa razine zaštite okoliša, i Dunavske komisije koja je, ajmo reći, okuplja više zemalja članica koje su involvirane u sami Dunavski sliv u domeni plovidbe. I moram priznati da je ovakav sustav, integralni sustav, digitalizirani sustav uspostavljen jedino i do sada, ajmo reći, aktivan samo na razini Savske komisije, odnosno na razini sliva rijeke Save. Jedan od ciljeva je i prognoziranje sušnih perioda i takozvanih malih voda. U kojoj su fazi pripreme za te aktivnosti? Pa evo, ja moram istaknuti samo za vaše slušatelje jednu osnovnu informaciju. Znači, Savska komisija je u stvari osmišljena i osnovana prvenstveno za pitanja plovidbe i jednog integriranog pristupa, znači osiguranja plovidbe na rijeci Savi. Stoga sva nastojanja, obzirom da su i ostali vidovi vodnog gospodarstva bili izrazito važni, a Savska komisija se bavi svim vidovima vodnog gospodarstva u Savskom slivu, tako je i sama plovidba u stvari došla između ostalog i u fokus sa te strane da se na model koji je izrađen za velike vode počinje razrađivati i zapravo se proširuje za analizu i osigurava na informaciju o malovodnom periodu. Vi ste svjesni da je nama najveća prijetnja spram klimatskih promjena današnjice, pojava velikih voda i pojava malih voda jednako. To su dva ekstrema protiv koje se mi opetovano borimo. Jedna je u domeni velikih voda i obrana od poplava, a druga je u domeni malih voda i osiguranja plovidbe. Svakako analiza sušnih perioda je izrazito važna i trenutno možda i čak i hitnija potreba vezana za potrebu plovidbe, i za vodno gospodarstvo, pravovremena i dugoročna informacija brodarima i gospodarstvu koji je dosta pokleknuo u ovih zadnjih nekoliko godina o mogućim malovodnim periodima na plovnom putu rijeke Save je nama od izuzetnog značaja. S tim u svezi Savska komisija je već krenula sa aktivnostima na pripremi elemenata za ove potrebe, konkretno razradu i unapređenje postojećih hidrauličkih modela rijeke Save, izrađenih, kao što sam rekla, i proširenje istih. Ovo unapređenje modela je jako uvjetovano poznavanjem precizne geometrije korita rijeke Save, pa su s tim u svezi već poduzete neke aktivnosti da države redovno dostavljaju podatke o batimetrijskim snimkama korita rijeke koje provode neovisno. Dakle, u ovom slučaju Savska komisija će još jednom poslužiti državama kao platforma za razmjenu ovih podataka kroz ranije uspostavljeni geoinformacijski sustav za sliv rijeke Save, takozvani Sava GIS ili Sava GIS, kako ga drugi zovu. Treba razumjeti da je prognoziranje malih voda
dosta specifično, još uvijek u fazi istraživanja i na svjetskom nivou, ali bez obzira Savska komisija je postavila jasan cilj i uz očekivanu suradnju i doprinos država u što kraćem roku namjerava uspostaviti osnove i za ovaj segment hidrološkog prognoziranja. Kada smo govorili o podlogama, dakle podloge za detektiranje malih voda zapravo se baziraju na uspostavi takozvanih 2D, 3D modela korita. To su dok se dakle, sliv rijeke Save promatra u makro nekakvom scalingu na razini hidroloških analiza, u analizi samih malih voda sliv se promatra u mikroscalingu, a to je takozvani znači scale ili mjerilo samog korita voda. I tu su onda izrazito detaljna snimanja, opet govorimo o onoj digitalizaciji i primjeni tog znanja na samu struku, a to je izrada batimetrije i detaljnog snimka korita rijeke Save. To su puno opsežnije podloge koje treba pripremiti i na tome zapravo sve zemlje integralno trebaju raditi na tome. Studija. Pri kraju vas pitam u kojoj fazi je provedba memoranduma o razumijevanju, saradnji, redovnom održavanju i razvoju sistema usvojena sredinom prošle godine? Pa evo, memorandum, kao ste spomenuli, on je stupio na snagu 1.7.2020. godine i predstavlja, dakle, za sve one koji možda ne znaju, međunarodni akt kojim se provode obveze preuzete protokolom o zaštiti od poplava uz okvirni sporazum. On u stvari definira uloge i odgovornosti 5 organizacija po državama u kojima je sustav instaliran, kao i 9 organizacija korisnika koji su u skladu sa svojim zakonskim obvezama na nacionalnom nivou koriste sustav u dnevnom radu. Smatramo da je memorandum podsjetio dugoročno održivost ovog prognostičkog sustava, te stvorena je čvrsta osnova za njegovo kvalitetno korištenje kao i dalje unapređenje. Neki dan je upravo upravljačka skupina održala je svoj prvi službeni sastanak na kome su dogovorene naredne aktivnosti vezane za održavanje i daljnji razvoj sustava. Studija. Jedan od ciljeva Međunarodne komisije za sliv rijeke Save je stalna potreba za stručnim osposobljavanjem kadrova u sektoru voda i širenje znanja iz ove oblasti. Kako organizirati te procese dodatne naobrazbe u sektoru voda? Pa evo, kroz sastanke stručnih grupa vrši se razmjena informacija i iskustva u okviru sliva. Članovima se prenose informacije, oni međusobno svoja iskustva sa viših nivoa planiranja, dakle i sa razine sliva rijeke Dunav ili iz iskustva dakle, rada sa Europskom komisijom, kroz praćenje novih trendova, tendencija, akcijskih planova. Evo, upravo je sad na JADES 3 kao akcijski plan Europske komisije aktivan ili donešen gdje se, odnosno završen, ajmo to tako reći, gdje se u direktnoj provedbi izrađuje sad manual Platina 3 za implementaciju upravljanja vodama upravo sa tog jednog zaštite okoliša sa aspekta očuvanja prirode i slično. Ta sinergija se smatra izuzetno važnim kako bi se s aspekta podizanja kapaciteta članova stručnih grupa, pa samim tim i kadrova u sektoru voda na nacionalnim nivoima, pa i u procesu identifikacije potreba za kontinuiranom i dodatnom naobrazbom to kao takvo prepoznalo. Misleći se na budućnost, kroz Parlament mladih sliva rijeke Save radimo isto tako na stvaranju mladih lidera u oblasti voda, svjesnih važnosti održivog korištenja, uređenja, zaštite vodnih resursa kao i međunarodne suradnje u području voda. Kroz rad sa mladima upoznajemo se i sa njihovim vizijama po pitanjima zaštite okoliša, klimatskih promjena, održivog razvoja, čitave regije i naše ciljeve u budućnosti još uspješnije prilagođavamo istome. Studija. Gospođo Kuštek, da vam se na kraju pohvalimo malo redje. Mi 14 godina već radimo ovaj serijal. Što su to ciljevi u mjesecima i godinama koji dolaze u ovoj oblasti? Pa evo, ja bih vama osobno zahvalila i naravno u svoje ime. Prije svega kao neko ko ima posebnu empatiju i prema tom gradu jer sam rođena u Sarajevu,
a s druge strane osobito i sa strane Savske komisije, jer smatram da ovakove aktivnosti, ovakva promocija i informiranje javnosti nama predstavlja pola odrađenog posla. Izrazito mi je bilo drago što smo razgovarali, evo zbilja zadovoljstvo je moje. U narednom bloku informacija govorimo o ovogodišnjim ulaganjima Agencije za vodno područje rijeke Save predviđenim planom u ovoj poslovnoj godini. Na području kantona Sarajevo planirani su radovi na rijeci Bosne kod Ilijaša, na potezu od reguliranog dijela prema ušću Gnionice u Bosnu. Uređenje obale ove rijeke prve kategorije planirano je i u Zeničko-Dobojskom kantonu, u općini Kakanj, na dijelu gdje se s Gošća ulijeva u Bosnu, te u Žepču na desnoj obali. Radovi će biti izvođeni i u Srednjobosanskom kantonu na Vrbasu, u Gornjem Vakufu u naselju Boljkovac, u Bugojnu od Radničkog do Gračaničkog mosta i u Jajcu od Vinca do naselja Zelekovac. U Tuzlanskom kantonu radovi su predviđeni na Spreči u općini Doboistok i na lokalitetu Žabljak u Brijesnici Maloj, dok je u Gračanici planirano osiguranje proticajnog profita na 10 lokacija u 6 mjesnih zajednica, te u Lukavcu nizvodno od mosta za naselje Puračić. Za Tinju je planirana sanacija obale u naselju Kiseljak. U Unsko-Sanskom kantonu predviđeno je uređenje obale Sane na području Alina Luka u Ključu. Kad je u pitanju uređenje korita rijeke Bosne u Novogradskoj općini, u toku ove građevinske sezone predviđeni su radovi ugovoreni krajem prošle godine i planirani rebalansom plana i finansijskog plana za 2020. godinu. Riječ je o uređenju lijeve obale Bosne u Kaknju te sanaciji korita Spreče na lokalitetu Adice, u Doboistoku i u Lukavcu, nizvodno od ušća rječice Jale. Osiguranje proticajnog profila na Spreči predviđeno je u Gračanici i Lukavcu, na Tinji u naselju Dragunja u Tuzli, na Drini u Goraždu i na rijeci Unac u mjesnoj zajednici Vrtače u Drvaru. Radovi na Tinji predviđeni su i u naselju Špionica u Srebreniku, kao i na Uni u naseljima Ripaču u Bihaću i Otoka u Bosanskoj Krupi. Osim radova koje će implementirati Agencija za vodno područje rijeke Save, u ovoj poslovnoj bit će izvođeni i oni radovi koje će lokalne zajednice realizirati iz sredstava namjenskog prenosa uz podršku i kontrolu Agencije za vodno područje rijeke Save. Riječ je o radovima na Sani, u Ključu, u naselju Humići, na Vrbasu u Donjem Vakufu, nizvodno od ušća Klepića potoka, na Spreči u Doboistoku, na području Vrbak mosta i na Tinji u Srebreniku, u istoimenom naselju. Na rijeci Tinji u planu je i realizacija projekata za koje su krajem pretprošle godine namjenski prenesena sredstva u općine, odnosno gradove Tešanj, uređenje desne obale Usore u Jelahu, zatim u Bihaću uređenje Une u gradskoj zoni i Sanskom mostu izgradnja parapetnog zida u naselju Gezevo. Završetak radova bio je planiran za kraj 2020. godine, ali je rok produžen zbog teškoća uzrokovanih pandemijom. Agencija za vodno područje rijeke Save Sarajevo predvidjela je i regulaciju, odnosno uređenje 2 vodotoka u Tuzlanskom kantonu, Spreče i Tinje. Za te namjene agencija je izdvojila 2.150.000 maraka. O planiranim radovima razgovarano je tokom posjete predstavnika agencije ovom kantonu i susreta s ministrom poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva Tuzlanskog kantona, te sa načelnicima općina Lukavac i Doboj Istok. Kada je riječ o Spreči, predviđeno je uređenje i čišćenje vodotoka u mjesnoj zajednici Mala Brijesnica u općini Doboistok, a vrijednost ovog projekta je 200.000 maraka. Drugi projekat je čišćenje korita Spreče na 10 lokacija u 6 mjesnih zajednica u Gračanici. Za ovu namjenu izdvojeno je 250.000 konvertibilnih maraka. Planirano je i uređenje korita i povećanje poticajnog profita Spreče u Lukavcu, nizvodno od mosta u Puračiću. Vrijednost tog projekta je 1.300.000 maraka. Nakon što bude riješen preostali dio imovinsko-pravnih odnosa, bit će obavljena tenderska procedura. U agenciji vjeruju da će do kraja godine taj posao biti završen.
Za uređenje i zaštitu od erozije obala Tinje u mjesnoj zajednici Kiseljak u Srebreniku izdvojeno je 150.000 konvertibilnih maraka. Uz ovo planirano je uređenje i čišćenje korita Tinje u mjesnoj zajednici Špionica i za te radove predviđeno je 250.000 maraka, potvrdio je prilikom posjete Srebreniku direktor agencije Seja Delić. Razgovarano je potom i sa predstavnicima općine Lukavac. Direktor Delić je podsjetio da su u okviru projekta koji implementira UNDP, novce međunarodnih finansijskih institucija, predviđeni i radovi na Spreči. Riječ je o grant sredstvima u vrijednosti $6 miliona. 5 je projekata predviđeno u Federaciji Bosne i Hercegovine, a 3 u manjem BiH entitetu. Prvi pilot projekat uređenja korita Spreče, vrijedan blizu 2,5 miliona maraka, predviđen je od mosta Karanovac do ušća Sokoluše i Prenje u Gračanici. Drugi dio se odnosi na uređenje korita Spreče od ušća Jale do mosta Koksare u Lukavcu i vrijedan je 3 miliona maraka. Pred općinskom i gradskom administracijom u Lukavcu i Gračanici je da riješe imovinsko-pravne odnose te izdaju urbanističke i građevinske dozvole. Ministar poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva Tuzlanskog kantona Vahidin Smajlović izrazio je zadovoljstvo planiranim ulaganjima u vodotoke na području Tuzlanskog kantona. Pozvao je resorne službe u općinama na saradnju kako i izdavanje neophodne dokumentacije ne bi bilo prepreka planiranim radovima. Tokom sastanka je bilo riječi i o mogućnosti otvaranja ureda agencije na području Tuzlanskog kantona. S obzirom na to da je ta oblast regulirana Zakonom o vodama Federacije Bosne i Hercegovine, inicijativa će biti upućena resornom ministarstvu, kaže ministar Smajlović. U nastavku govorimo o modernizaciji vodnih usluga u našoj zemlji. Federalna vlada donijela je zaključak kojim podržava inicijativu da kreditnim zaduženjem kod Međunarodne banke za obnovu i razvoj budu osigurana sredstva za realizaciju projekta modernizacija vodnih usluga u Bosni i Hercegovini u iznosu od $75 miliona, a konačna alokacija sredstava između entiteta bit će utvrđena prije ili tokom pregovora. Predloženi projekat direktno odgovara prioritetima utvrđenim u okviru partnerstva koje su usaglasili Svjetska banka i organi vlasti u Bosni i Hercegovini. Jedan od glavnih stubova okvira partnerstva s našom državom ogleda se u pružanju boljih javnih usluga, što je često neefikasno i financijski neodrživo. Opći cilj projekta je poboljšanje održivosti i efikasnosti u pružanju usluga vodovoda i kanalizacije u Bosni i Hercegovini, a s tim i poboljšanje sigurnosti vode i otpornosti na očekivani šok izazvan klimatskim promjenama. Ovaj blok vijesti zaključujemo najnovijim podacima o uvozu vode i sokova u 2020. godini. Vanjsko-trgovinska razmjena Bosne i Hercegovine je u svom sektoru i dalje nepovoljna i rezultirala je deficitom od gotovo 102 miliona konvertibilnih maraka. Zbog pandemije koronavirusa smanjen je ukupan obim vanjsko-trgovinske razmjene, pa se smanjenje uvoza i izvoza bilježi kada je riječ o vodi i bezalkoholnim pićima. Za 11 mjeseci prošle godine izvezeno je vode i sokova u ukupnoj vrijednosti od 43,5 miliona maraka, što je za 10% manje u odnosu na isti period prethodne godine. Istovremeno je uvoz iznosio 145,5 miliona maraka i on je manji za 15%, potvrdili su za FENU iz Bosansko-hercegovačke vanjsko-trgovinske komore. Vodu i sokove uglavnom i dalje uvozimo iz Srbije, Hrvatske i Slovenije. Bile su ovo vijesti iz sektora voda. Radio Federacije Bosne i Hercegovine i Agencija za vodno područje rijeke Save. Za svaku kap čiste vode. Gosti emisije, predsjedavajuća Međunarodne komisije za sliv rijeke Save u Zagrebu, Duška Kunček, pomoćnik direktora Republičkog hidrometeorološkog zavoda Republike Srpske Igor Kovačić i klimatolog Bakir Krajinović iz Hidrometeorološkog zavoda Federacije Bosne i Hercegovine. Nadam se da ćemo podići svijest ne samo kod stanovnika Bosne i Hercegovine, nego i šire kako bismo zaštitili hidrosferu planete Zemlje i na taj način unaprijedili cjelokupan život na Zemlji. U aprilskom izdanju emisije govorimo i o ovogodišnjim vodozaštitnim projektima u slivu rijeke Save. 1. april od 11 do 12 sati. Za svaku kap čiste vode.
Poštovani slušalci, prognozni model u slivu rijeke Save jedan je od prvih u ovom slivu koji je dobio takav modern sistem. Riječ je o visoko sofisticiranim i specijalnim alarmima za prognoziranje poplava u Evropi. Nešto slično ima u svijetu samo, koliko znamo, Međunarodna komisija za sliv rijeke Mekong u Aziji, mada je ovaj naš sistem u zemljama Zapadnog Balkana daleko bolji. To nam je potvrdio nedavno i savjetnik u Međunarodnoj komisiji za sliv rijeke Save sa sjedištem u Zagrebu, Mirza Sarač. Bosni i Hercegovini to su 4 institucije uz Agenciju za vodno područje rijeke Save, to je Hidrometeorološki zavod u Banja Luci, Hidrometeorološki zavod u Sarajevu i javna ustanova za vode u Bijeljini. Dakle, sve 4 institucije koje su nadležne za prognoziranje vanrednih hidroloških stanja su korisnici tog sistema. Ja se nadam da ćete imati priliku da u nekom dogledno vrijeme razgovarate sa predstavnicima tih institucija, pa da najbolje da vam oni kažu koliko su zadovoljni, kakva su njihova iskustva. Ono što ja mogu reći da je u stvari upravo kroz korištenje prepoznato jako puno ideja za daljnji razvoj tog sistema, što je jako bitno. Dakle, kad se nešto koristi, onda se prepoznaje za šta još može služiti. Poštovani slušalci, na telefonskoj liniji sa Banja Lukom imamo pomoćnika direktora Republičkog hidrometeorološkog zavoda Igora Kovačića. Gospodine Igore, 23. marta dakle obilježava se svake godine Svjetski dan meteorologije. Dan ranije je Svjetski dan voda. Datum 23. mart je veoma bitan kao i 22. Svjetski dan voda. Naime, samo da podsjetim na koji način se došlo do tog datuma. Vezuje se sve za datum 23. mart 1950. godine, kada je stupila na snagu konvencija o osnivanju Svjetske meteorološke organizacije, specijalizovane agencije Ujedinjenih nacija koja se bavi istraživanjem, praćenjem i prognoziranjem procesa i promjena stanja atmosfere, klime i iz svoje djelatnosti koja je veoma široka i rasprostranjena u skoro svim zemljama svijeta. Naime, 193 zemlje su članice Svjetske meteorološke organizacije, s tim i naravno Bosna i Hercegovina. Odabere se svake godine jedna tema. Ove godine to je tema okean, naša klima i vrijeme. Ovom temom se željelo istaknuti značaj okeana za sve vremenske prilike koje se dešavaju na planeti Zemlji, te samu klimu i utjecaj na klimatske promjene. Naime, kad mi govorimo o vremenu, klimi, klimatskim promjenama, uglavnom se fokusiramo na odvijanje fizičkih procesa u atmosferi i onome što se dešava kroz atmosferu, zanemarujući okean kao pokretač većine procesa i nedostajući veliki dio opšte slike vremena, klime i klimatskih promjena. Zbog čega je to? Pa samim tim što okean pokriva oko 70% zemljine površine, on kao akumulator energije je i pokretač većine procesa koji se odvijaju u atmosferi. I opšta javnost uglavnom sve više informisana o vremenu, klimi i klimatskim promjenama, pa vrlo često se spominju pojave kao El Niño, La Niña, koje utječu na procese u atmosferi i vrlo burne i razarajuće događaje, pogotovo vezano za uragane, tajfune, već kako se u određenom dijelu svijeta zovu. Pored toga, vrlo često se susrećemo sa pojavama porasta morskog nivoa, sa tsunamijima i drugim pojavama koje se sve više ubrzavaju i dobijaju na intenzitetima. Pored toga, u našim geografskim širinama se dešavaju također velike promjene koje su vezane za upravo promjene i dešavanja i u okeanu i u atmosferi. Ali budući da mi po geografskom položaju pripadamo umjerenom pojasu zemlje i naslanjamo se na Sredozemno more koje je po svojoj površini daleko manje od okeana, burnih događaja u tom intenzitetu nema kao u tim širinama, ali u svakom slučaju nas obavezuju da u svim segmentima svog rada i dalje nastojimo da unaprijedimo i mjerenja i prognoze koje će na kraju biti usredsređene na smanjenje katastrofa i umanjenje rizika od svih katastrofa koje
se dešavaju i u našem regionu. Nas interesira posebno kako se koristi najnoviji prognozni model za rano upozoravanje od poplava u vašem zavodu i od kakve je on važnosti i koristi u svakodnevnom radu i funkcionisanju zavoda, gospodine Kovačiću. Praktično možemo reći da kroz 3 projekta vezano za slivove rijeke Drine, Bosne, Vrbasa, Une i Sane je zaokružen jedan sistem i prognoze bez jednog sistematskog i cjelovitog mjerenja i prognoze, a hidrološke prognoze su uvijek vezane za sve slivove. Nemoguće je i pratiti vodene tokove i uopšte prognozirati mogućnost poplava i dešavanja. Tako da zatvaranje ove priče je od krucijalnog značaja za oba entitetska zavoda i upravljanje vodenim tokovima i naravno kada se već desi akcidentalna situacija upravljanjem poplavnog talasa da se može unaprijed predvidjeti i dati svim drugim institucijama potreba civilne zaštite i drugih koji su uključeni u proces spašavanja i ublažavanja posljedica da pravovremeno i na pravi način reaguju i donesu prave odluke u takvim nekim situacijama. To u svakom slučaju svakom od naših zavoda daje veliku sigurnost u najavi opasnih meteoroloških, odnosno hidroloških događaja. Za Federalni radio govorio je gospodin Igor Kovačić, pomoćnik direktora Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Hvala vam još jednom, gospodine Kovačiću. Hvala i vama. Bez vode nema života, zato ne rasipajmo darove prirode. Poštovani slušalci, u mjesecu martu skromno su obilježena 2 svjetska dana. 22. mart, svjetski dan voda, a dan kasnije i svjetski dan meteorologije. Pošto je riječ o 2 ustanove koje su praktično upućene jedna na drugu, Agenciji za vodno područje rijeke Save i Federalnom hidrometeorološkom zavodu, odlučili smo u prvoaprilskoj emisiji ugostiti poznatog mladog stručnjaka u oblasti klimatologije Bakira Krajinovića. Gospodine Krajinoviću, drugu godinu zaredom tiho je bilo 22. i 23. marta zbog pobješnjele pandemije koronavirusa. Mada je ovogodišnji moto Svjetskog dana meteorologije pod nazivom Okeani, naše vrijeme i klima bio vrlo zanimljiv. Oba događaja su nekako gotovo pa nečujno prodefilovala kroz ovu našu surovu stvarnost. Zato smo odlučili nekoliko dana kasnije da vas upitamo u kakvoj su sprezi i vezi okeani, te ovo vrijeme i ovakva klima i njena pratilja klimatske promjene i kako se one manifestuju zapravo na vrijeme i klimu u Bosni i Hercegovini i kako se globalno boriti s tim problemom. Nešto duža najava, sad čekamo da nam Bakir govori. Hvala vam na ovako lijepoj najavi. Kada je u pitanju okean i atmosfera, oni su direktno povezani u svim sferama, bilo to kroz okeane na lokalnom nivou ili globalno na svjetskom nivou. Okean, odnosno hidrosfera i atmosfera direktno su povezani svojim procesima. Kako globalni okeanski sistem, kao što su na primjer El Niño, La Niña, sjevernoatlantska oscilacija, koji utiču direktno na vrijeme i vremenske prilike širom planete, tako i porast stakleničkih gasova u atmosferi, odnosno ubrzani porast globalne temperature, direktno utiče na okeanske struje, salinitet vode, topljenje leda koji opet direktno utiče i na porast nivoa mora. Na takav jedan sistem moramo gledati jedinstveno. Ne možemo posmatrati ni okean, ni atmosferu odvojeno. Uvijek moramo posmatrati to kao jedan sistem i na taj način dobiti prave odgovore kada su u pitanju ove 2 sfere. Zbog toga je i Svjetska meteorološka organizacija ove godine istakla okean kao jako važan faktor na planeti Zemlji i zbog toga je i ova tema za Svjetski dan meteorologije 2021. godine i nadam se da ćemo podići svijest ne samo kod stanovnika Bosne i Hercegovine nego i šire kako bismo zaštitili hidrosferu planete Zemlje i na taj način unaprijedili cjelokupan život na Zemlji. Velika je i značajna uloga okeana kao regulatora klimatskih promjena na planeti Zemlji. U čemu se ogleda, gospodine Krajinoviću, povezanost okeana i atmosfere
Pa neke od veza već sam pomenuo, ali ono što je najvažnije u stvari kada je u pitanju svjetski okean jest da se on ponaša kao izvrstan regulator klimatskog sistema na planeti Zemlji. On skladišti i CO2 iz atmosfere koji je glavni staklenički gas, ali i toplotnu energiju koja nastaje upravo zbog stakleničke bašte koja je uzrokovana pretjeranom aktivnošću ljudi na planeti. Samo 3% dodatne toplote koja nastaje zbog stakleničkog gasa na Zemlji ide u zagrijavanje atmosfere. Čak 90% te dodatne toplote akumulira se u svjetskom okeanu, a ostatak se troši na otapanju leda na polovima i na Grenlandu. Okean kao veliko skladište regulira globalnu temperaturu zraka, što je od neprocjenjive važnosti za sve nas, jer da se i još malo veći procenat te toplote manifestuje u zagrijavanju atmosfere, mi bismo danas imali velike posljedice koje bi bile nesagledive, ne samo po naš normalan život na planeti, nego bi to uzrokovalo na globalnu ekonomiju, ali i na ljudske živote širom svijeta, pa i kod nas. Tako da jedno veliko skladište koje se manifestuje u svjetskom okeanu pomaže svima nama da što lakše i što bolje se pripremimo na već postojeće rizike koje nam donosi staklenički plinovi na Zemlji, i ta akumulacija toplote i CO2 u svjetskom okeanu neprocjenjiva je za sve nas. Kakva su vaše iskustva sa stručnih putovanja po svijetu, prevashodno po Japanu, Francuskoj, ali i drugim zemljama, kad su u pitanju globalne klimatske promjene i drugi izazovi? Ja sam imao veliku sreću da Svjetska meteorološka organizacija posredstvom svojih obuka i treninga uključi i Bosnu i Hercegovinu, i iskoristio sam priliku da obiđem sve regionalne centre u okolini Bosne i Hercegovine, ali i da idem malo dalje, pa čak i do Japana, gdje sam naučio dosta toga. Posmatrati i govoriti o globalnim promjenama, a biti samo na jednom mjestu nekako nije adekvatno. Na svim ovim treninzima jasno smo naučili smo da se svi mi borimo sa istim problemima, odnosno da vrijeme i klima u svim zemljama na planeti, svi imamo jednak problem, a to je porast broja elementarnih nepogoda, pojačan intenzitet tih nepogoda, i što se tiče rizika, oni su jednaki za sve nas. Ono što neke zemlje lakše to prebrode jest da su bogatije od Bosne i Hercegovine, te na taj način lakše prevladavaju sve te probleme. Mi, nažalost, nismo u mogućnosti da brzo i lahko prebrodimo sve probleme koje donose ovi novi rizici, iako je 2014. davno bila. Međutim, mi i dan danas osjetimo posljedice ekstremnih poplava, jer nismo dovoljno sposobni i nemamo toliku ekonomsku moć da odmah riješimo sve probleme nastale zbog elementarnih nepogoda. To je ono nešto što sam vidio, da siromašnije zemlje su pogođenije klimatskim promjenama, ali ne samo po broju elementarnih nepogoda, nego i kroz savladavanje tih prepreka i rizika koje one donose u ekonomskom smislu. Vi ste mlad i u svom poslu izuzetno uspješan čovjek. Mene oduševljava napredak mladih ljudi u našoj domovini, pa i u klimatologiji. Kakav je interes mladih ljudi za bavljenje ovim poslom, ali i za istraživanja u širokoj sferi klimatologije? Pa kada su u pitanju mladi i naša struka, treba napomenuti da uvijek je veliki problem kada je pitanju meteorologije i klimatologija, nedostatak fakulteta geofizike u Bosni i Hercegovini, odnosno nedostatak te naučne baze koja će uvijek davati nove mlade i stručnjake koji će se baviti ovom naukom. To je naš najveći problem i mi ga prevazilazimo tako što
meteorologijom i klimatologijom se bave geografi i fizičari koji dalje idu u obuke Svjetske meteorološke organizacije kako bi se usavršili u određene grane ovih disciplina, odnosno nauka. I to je nešto što nas muči već duži niz godina, tako da nedostatak naučne baze je nešto što nam otežava. Samo u Hidrometeorološkom zavodu, meteorologijom i klimatologijom danas se sve više i više bave čak i privatni sektor, što je Svjetska meteorološka organizacija prošle godine prepoznala kao ključ uspjeha u budućnosti kako bi što bolje imali saradnju sa privatnim sektorom u ovoj oblasti, da bismo povećali broj mladih ljudi upravo u meteorologiji, jer mladi ljudi donose sa sobom i nove metode i novu snagu i novu energiju. Međutim, u Bosni i Hercegovini taj broj mladih ljudi koji se bave ovom naukom nije dovoljan kako bi ona napredovala još brže i još bolje. Ono što je bitno naglasiti jest da ne zaostajemo mi ni za regijom, ali ni za svijetom kada je u pitanju meteorologija i klimatologija, jer na svu sreću imamo mogućnost da učimo od najboljih i da stičemo znanja i iskustva u širom svijeta, tako da ne nedostaje znanja i struke, međutim nedostaje ljudi koji će se baviti meteorologijom i klimatologijom i nadam se da će u budućnosti taj broj biti daleko veći nego što je danas. Potrudit ćemo se da vas u buduće češće ugostimo u serijalu Za svaku kap čiste vode Federalnog radija. Hvala vam na vremenu koje ste odvojili za naš program. Biće mi zadovoljstvo sudjelovati u svakoj emisiji koja se bavi prirodom i zaštitom prirode, jer ono što je najvažnije jest ta prirodna ljepota ne samo Bosne i Hercegovine nego i cijele zemlje. Treba naglasiti da nismo to samo naslijedili od svojih djedova i očeva, nego smo posudili od svoje djece, tako da ih moramo ostaviti u najboljem obliku za buduće generacije koje dolaze. Gost Federalnog radija bio je mladi, cijenjeni bosansko-hercegovački klimatolog Bakir Krajinović. Toliko, poštovani slušalci, u prvoaprilskom izdanju emisije o vodama i bosansko-hercegovačkom vodnom sektoru. Zahvaljujemo vam na pažnji i na vremenu koje ste proveli uz teme i dileme iz ove oblasti. Do slušanja. Tekst čitala Tanja Babić. Izbor muzike Mirza Sijerčić. Snimatelj Hajrudin Rožajac. Pripremio i uredio Velid Džindo. Urednica radijskog programa Jara Orozović.